Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam kepada junjungan kito Rasulullah dengan mengucap Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Salam kabake sagalo kito yang hadir pado kini malam. Ibaraik urang mambuek kambuik di awai suduik ka suduik, dek karano ari lah baansua juo laruik, cek mato awak lah gak batauik, labiah-labiah nan basanda di suduik. Rancak kito masuak ka tujuan jo mukasuik, lai sasuai awak. Kabanyakan urang ko mangaji mancari suduik nampak ado nak. Ibaraik galeh dicorohan aia, kalau meriang galeh tadi, lai masuak aia ka dalam? Indak. Kalau didanga di talingo suok, nan mandanga mungkin lapeh ka talingo kida. Jadi, kalau meriang galeh tadi dicorohan aia, kalua lapeh. Duduak aja lah nilai dulu. Dituka lu duduak. Ambo kan mancontohan tu nyo tu. Jadi, kan ado lo urang ko mancari suduik ka suduik, ya. Tapi siko jan kanai lah, ndak baa-baa. Cuman kalau bisa, sadang ka lai baradaptasi awak balajar, manuntuik ilmu, lai banyak jo nan ganjia tadanga dek awak, ndak? Lain nan dibaco, lain lo nan didanga. Jadi, tapi ndak baa, jadi pelok lu duduak. Kasyifa durri Ayub alaihissalam yauma Asyura. Allah bukakan, Allah sembuhkan, Allah cegakkan pinyakik Nabi Ayub. Setelah Allah mauji Nabi Ayub salamo labiah dari 7 taun. Bilo Nabi Ayub cegak dari sakik di 10 bulan Muharram. Ah, sakik Nabi Ayub tu dalam Al-Quran. Rabbi anni massaniya durri anta arhamar rahimin. Suatu kali Nabi Ayub sadang sumbayang, sadang zikir. Allah, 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 Allah. Mangko jatuah duo ikua ulek di kapalo e. Jatuah di kapalo e duo ikua ulek. Ulek nan duo ikua tadi baranak pinak. Sacaro capek, dengan sedetik sudah ribuan ulek tadi baranak. Sehinggo ulek nan baranak tadi dimakan kapalo Nabi Ayub. Ancua kulik, tibo di dagiang, maleleh darah jo nanah, sampai ulek tadi mancoroh, baranak pinak. Sahinggo jatuah ulek tadi, diambiak dek Nabi Ayub. Tagak bulu kuduak mau ceramah nah. Ndak bagaga. Iko pinyakik nan paliang gadang. Alun manga korona lai. Jatuah ulek tadi, diambiak dek Nabi Ayub. Iko darah lah basinenehan ko. Lah mancoroh. Lah taoyok darah di bawah. Ulek nan banyak tadi baranak pinak. Tapi Nabi Ayub taruih zikir. Allah, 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 Allah. Ah, kecek Ayub dalam ati e. Ndak ado lain Allah. Ndak bagarak kalau ndak dengan izin Allah. Ndak jadi kalau ndak dengan izin Allah. Ndak ado kalau ndak dengan izin Allah. Sahinggo jatuah ulek tadi. Diambiak dek Nabi Ayub. Dilakekan baliak. Wahai ulek. Makan di ang sado razaki ang. Nan kecek Nabi Ayub ka ulek. Nan ma nan razaki ang di batang tubuah den kau makan. Oi, lai tadanga di suduik tu. Sahinggo baneneh darah. Abih kulik dimakan dagiang, abih dagiang dimakan tulang, sahinggo tasosoh sampai ka isi ati. Diambiak ulek nan tacoroh, dikauik. Kecek Nabi Ayub, makan dek engkau sagalo razaki engkau. Kalau memang engkau ditakdirkan mamakan dagiang dan darah aku, makan." Tapi kecek Nabi, "Ya Allah, aku mohon duo jan dimakan. Sadoe makanlah. Mulai dari rambuik, sampai ka kulik, sampai ka tulang, sampai ka dagiang, sasoklah darah, minumlah nanah, sagalo nan ado di batang tubuah, makan. Tapi mohon duo parkaro." Eh? Ah, cen deh. Tunggu lah dulu, manyasak aja deh. Nan mano tu? Nan partamo, tinggakan lidah. Nan kaduo, hati. Ah, tapi ko nan duo ko iyo jan dimakan. Hati ciek, lidah ciek. Sacaro capek, kalau musibah nan ka tibo, anak Nabi Ayub sadoe maningga dalam waktu singkat. Nabi Ayub ko surang rajo, surang pamimpin, lansuang dijatuahan karano lah sakik. Sahinggo kekayaan nu abih. Kalau dulu pakai paluang, pakai rangkiang, ciek rangkiang dari ameh, ciek rangkiang dari padi, dari gandum. Di awak dulu rangkiang tu ndak? Lai tahu awak rangkiang ko? Ah, babunyi tu. Rumah gadang nan sambilan. Ndak tado lah sekolah, sekolah lah. Itu sejarah, jan dilupoan tu. Babunyi tu. Rumah gadang nan sambilan ruang, rangkiang bariri di halamannyo. Walaupun lagu, tapi sejarah. Kalau ndak ditimbuan ka anak cucu awak sejarah ko, ilang sejarah. Iyo ndak? Anak Minangkabau ndak tantu deh. Ah. Rupo rangkiang ameh. Abih. Tabaka. Rangkiang padi. Abih. Tabaka. Ayub diuji. Ayub dites. Bagaimana kesabaran Ayub? Sampai di ma kesabaran Ayub? Ambo aja mancaramah lah tagak bulu kuduak ambo. Rupo Ayub dicubo. Mohon Ayub duo, ya Allah, sagalo makan. Alah tubuah Ayub abih. Alah pulo anak Ayub maningga. Alah rangkiang dari gandum abih, tabaka. Rangkiang dari ameh abih. Urang kampuang lah berang. Tapi permintaan Ayub hanya dua. Sadoe ambiaklah. Partamo lidah, nan kaduo hati. Lidah untuak manyabuik namo Allah. Hati untuak ingek kapado la ilaha. Awak lah tu lah. Bara ka sakik awak. Bara ka tibo ujian ka dek awak. Bara ka sansaro awak. Bara ka tinggi musibah nan tibo dek awak, nan duo jangan ilangkan. Nan partamo lidah, sabuik namo Allah. Nan kaduo ati, pandang Allah. Ah, di awak kadang-kadang kan indak dapek musibah, sakik kapalo, ndak Tuhan Allah nan takana doh. Ah, nan takana katumbuahan ampo. Anak ni nan ndak amanah doh ngaran. Urang dulu, urang kini ado lah. Banyak pulo. Sakik kapalo, ya. Ah, awak ndak. Kalau sakik kapalo, acek pangana awak. La tataharakun sain illa biiznillah. Ndak bagarak suatu, ndak jadi suatu, kalau ndak dengan izin la ilaha. Sado nan tibo dek awak pulang ka Tuhan. Iko musibah. Oh, baubek tetap mati, eh. Nan sarek iduik apo? Kullu da'in dawaun illa haramun wal maut. Satiok pinyakik ado ubek, nan indak ado ubek tuo jo mati. Ni jelas tu, ah? Baa ndak bubek balo kecek ni asiang jadi ni pulo. Kalau tuo pangkek andeh ko, ka mudo baliak ndak ado kak. Ko lah tibo limo dur dek kak. Dia tantu dak limo dur kak. Mato lah kabur. Jangek lah kandur. Tulang lah layur. Gigi lah gugur. Lah ampia ka pintu kubur. Ha. Ndak ado lai ko dak? Ndak andeh ko je doh, andeh-andeh ambo ko nan tuo. Iyo. Jadi, bah, ampian diri ka Tuhan. Ko dapek di awak sakik, dapek di awak musibah, lidah awak basahi dengan kalimah thayyibah, kalimah Allah. Zikrullah. Kemudian, baco Allah, sabuik namo Allah, kasiran wa qu'udan, sabanyak-banyak, lagi duduak, lagi lalok, sadang sakik, sadang sehat, ka makan, sadang makan, sabuik Allah, ingat Allah, ka manga jo awak, jangan lupo ingek kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu lidah guno e. Basahi lidah awak dengan manyabuik namo Allah. Ingatkan hati awak untuak ingek kapado Allah, bahwa sagalo musibah nan tibo, sagalo panyakik nan tibo, sagalo nan tibo ni ndak katuju di pangana awak, ndak datang, ndak tibo kalau ndak dengan izin Allah. Masya Allahu kana, man lam yasya, wa lam yakun, wa la haula, wa la quwata illa billahil aliyil. Nan dikahandak Allah pasti ado. Nan indak dikahandak Allah tidak akan ado. Sagalo dayo dan kekuatan tibo daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aman pangana awak, damai jiwa awak, tanang pangana awak, takah tu nan enak rancak. Iyo tu ha? You understand? Oh. Ndak manangih awak. Ndak manyumpahan urang tu. Oh, sakik eh, pai ka dukun. Dijangkai dukun. Oh, taulu. Atas suruik. Ado ko batangka jo? Ndak. Jawi lapeh gai? Ndak. Pakaro minantu gai? Ndak. Pakaro duyan? Indak. Alah, barasak linggang di katiak. Tu di ma lenggang ko latak di puncak kapalo, tak? Oh, nan ndak baubek, pailah, cari. Di ma nan ka bisa. Tapi banyak, nan indak buliah awak pasrah tu yo tu. Awak lah jaleh sakik. Entah kok ka mati, matilah, mati je. Tu bangih Tuhan ka awak. Cuman saraik awak baubek. Tapi dalam baubek tadi, jan salah pangana awak, jan ado praduga. Ndak ado musibah nan ka datang kalau ndak dengan izin Allah. Ndak ado sagalo panyakik nan ka tibo kalau ndak dengan izin Allah. Lai yakin awak tu, ah? Lai yakin matilah ko indak. Ako sado ka di urang je. Lah diadu-adu urang. Oh, batang ka jadi lo ko. Di daerah nan ilang. Urang ulang ko anak-anak gadih lah pai kuliah, lah tamaik kuliah, lah skripsi. Rupo barangkek pagi, nyo pai takama-kama jo Honda. Weh, tibo daerah-daerah ka ampia-ampia ka tanam tu, ado kawan di sinan, diatak nyo Honda sinan. Bacaliakan ka dukun dek urang. Oh, nyo dibao urang aluih. Sadang urang kasa, ndak urang aluih, ndak ka mambao. Delek urang tu. Dibao urang aluih. Nyo bao Honda, ateh giliang urang aluih dek. Jadi urang aluih tadi ko bantang ka lokasi e. Di ma lokasi e? Ka Lamimbo. Anak gadih ka Lamimbo. Onyo lah ndak pulang, ado boneka di rumah, alah urang eleh baambiak lo boneka lah batak lah di pintu. Kiro tadi tanyo bana, opuai di telepon masuak ka polisi geng-geng kamari. Opuai anak ko bautang. Lari dari rumah. Dek karano apo? Dek karano sato, anu beko, oh, anu online ko. Arisan online. Oh yo, cek dah. Sato arisan online, ugi 6 juta, dek takuik ka urang tuo, lari. Akhirnyo naiak oto, bajua kaluang, tibo di Muaro Bungo, ditelepon polisi. Dek urang oto diantaan ka kantua polisi lansuang. Kecek urang dukun dak pulo. Nyo dari yang malu. Salah ka urang gadang dah, dak malu dah. Jadi urang gadih iko elok-elok awak. Dak murah je tarayu awak di telepon tu. Ambo kalau dicaliak dalam telepon ko, anda menang undian 175 juta je. Kecek ambo ambiak je lah sorang kecek. Lah pernah ambo telepon, ambo baleh. Ambo jawab dakek. Sia ko, cam, apak manang je, ambiak urang surang tu. Di ma gabuang sudah tadi makin nyo pe. Jadi awak jan murah tarayu. Ingat, bahwa segala sesuatu nan datang, a nan basobok dalam kehidupan awak, ndak tibo, ndak datang kalau ndak dengan izin la ilaha, sunek bausaho. Tapi jan baprasangka ka urang lain. Kok baubek, baubek je lah. Iyo. Kok nak tatagua, nak tatagua malah. Tatagua tu kan murah dendang, eh. Kunik ko siampu kunik, daun tarok, daun tilantang, kaduo daun tali-tali, tatungkuik tatilantang, uni ko tasapo tangah. Kan murah tu nyo tu. Alah cari dah tu. Kalau tak tatagua urang tu, macam apo pulo? Daun kundak, daun tarok, daun tilantang, kaduo daun tali-tali, tatungkuik tatilantang, apolah mudo tasapo tangah. Ah, diambiak lah tatilantang, ai, baco ciek, barakek guru, sampai Nabi mati, mati, iduik, iduik lah. Baco, ah. Mulai sari tu. Nah, indak buliah dituduah. Eh, kok batuduah urang? Lah inyo je ado. Ayai, eh. Di siko ko awak nan elok-elok aja sadoe ko nyo ko ni danga dek rana na ha, ka dibaco ko. Bacarai jo laki, ha, kanai ka baji. Ndak ado siko tu dak? Oh, siko hebat-hebat urang ko. Ndak ado siko, ndak ado ko. Sakik ge ndak ado siko ko ko. Cegak je sadoe ko nyo ko. Bacangkak, bacakak ge ndak ado ro. Batangka ado nyo. Ha. Jadi panyakik ko ni lain daerah, lain lo urang mode. Iyo toh? Jadi awak siko guno kaji di awak. Sakik biaso. A nan tibo di awak musibah biaso. Tando baa? Tando awak ka gadang. Bila bia kalau awak lah mangaji. Samonyo, samakin tinggi ilmu awak, samakin dalam paham awak, samakin dalam tauhid awak, samakin tinggi ujian dek awak. Bahasa apa? Rumput tidak akan bergoyang diterpa angin. Kok agak canggih bahasa ustaz, wah? Kenapa? Karena rumput tidak pernah tinggi dan rumput setiap hari dan setiap saat tetap akan diinjak apapun manusianya, siapapun dia akan menginjak rumput dan rumput tetap akan terinjak karena rumput tidak akan pernah tinggi. Makonyo rumput tak pernah diterpa angin. Tapi kayu, semakin tinggi pohon, semakin kuat terpaan badai. Kenapa? Allah, angin akan menguji seberapa kuatnya akar kayu yang menahan batang kayu. Apa maksudnya? Urang nan indak ka dapek ujian, urang nan indak pernah diuji dek Allah, ndak ka naiak-naiak ujiannyo tu doh. Anak sekolah kalau ka naiak ujian, ka naiak kaleh, iyo diuji. Iyo diuji. Awak ko diuji. Diuji jo bansaik. Iyo. Diuji jo bacakak, bacakak panjang deh. Diuji jo anak, malawan panjang je anak. Sabanta lah mangecek urang lawan, ko nak balaki ko leh. Awak kan di nendo ko murah mangecek ka anak lah tu je. Alai, diuji jo saudara, diuji jo cucu. Malawan panjang dek awak. Digadang dari ketek lah gadang malawan. Bawa disumpahan, jan. Ado awak, ya Allah, tunjuak ilahinyo, bukakan pintu hatinyo, sadarkan inyo takah tu. Iko anak malawan, cucu malawan, jan sumpahan. Di awak kan kadang kan basumpahan, dah bapatuih lah kau baa. Ndak ka uni badoa doh. Uni lah berang. Ambo kan maajaan je. Ha. Amak pulo lah. Amak pulo lah diadu lah awak. Ambo maajaan. Jadi ado ibu-ibu ko sabagian terlalu ceplos. Iyo toh? Asal kata keluar, asal ucapan keluar. Ah, ini ujian. Jadi awak akan diuji. Tuanku diuji juo. Cubo nak diuji tuanku. Iyo, barek je lah. Nan bujang diuji lo. Di ujan nan panjang jari ko. Didinginan taruih je. Iyo ndak? Nan tuo diagiah lo ujian. Tu sambuah. Tambah tuo, tambah diuji. Ha? Tuanku diuji lo. Lah pai wak ka surau, wak tibo urang ndak ado surau lai. Kongko. Ha. Tangah nambah diuji, dak nambah malah. Ah, tu lah masalah, eh. Yo, samakin diuji awak, samakin dalam ujian awak, diaplikasikan dalam kehidupan awak. Artinyo apo? Diambiak bakaco-bakaco awak, dima kakurangan den, dima kasalahan den. Nah, tu neh. Kok sabagian ndak, tambah diuji, tambah bangga. Oh, aden lah anam kali masuak pinjaro, kayo jo cubo lah. Urang tu, ha, tu. Ado lo urang bangga cik tu. Lah jaleh doso ado, kasalahannyo ado, diuji dek Allah, tapi bangga di ateh musibah tadi. Ado awak itu dah. Musibah nan tibo di awak, ujian nan datang ka di awak, ambiak sabagai uswatun hasanah untuak manyadarkan diri awak, agar terbuka pintu ati awak. Mungkin ado kesalahan dan kekurangan awak. Belajar awak dari kekurangan dan kesalahan awak tadi, agar kito maju di masa yang akan datang.